ਰਿਚਮੰਡ-ਸਟੀਵਸਟਨ ਈਸਟ ਦੀ ਰਾਈਡਿੰਗ ਰਿਚਮੰਡ ਦੇ ਦੱਖਣੀ ਹਿੱਸੇ ਵਿੱਚ ਸਥਿਤ ਹੈ, ਜੋ ਕਿ ਸਟੀਵਸਟਨ ਦੇ ਇਤਿਹਾਸਿਕ ਫਿਸ਼ਿੰਗ ਵਿਲੇਜ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਹਾਈਵੇ 99 ਦੇ ਇਲਾਕਿਆਂ ਤੱਕ ਫੈਲੀ ਹੋਈ ਹੈ। ਇਸ ਰਾਈਡਿੰਗ ਵਿੱਚ ਖੇਤ, ਵਾਟਰਫਰੰਟ ਅਤੇ ਡਿਵੈਲਪਿੰਗ ਰਿਹਾਇਸ਼ੀ ਖੇਤਰ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹਨ। ਇਹ ਰਾਈਡਿੰਗ 2013 ਵਿੱਚ ਰਿਚਮੰਡ ਦੀਆਂ ਹੋਰ ਰਾਈਡਿੰਗਸ ਦੇ ਹਿੱਸਿਆਂ ਤੋਂ ਬਣਾਈ ਗਈ ਸੀ ਅਤੇ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ 2015 ਵਿੱਚ ਇੱਥੇ ਵੋਟ ਪਾਈ ਗਈ ਸੀ। ਉਦੋਂ ਤੋਂ ਇੱਥੇ ਲਿਬਰਲਸ ਅਤੇ ਕੰਜ਼ਰਵੇਟਿਵਸ ਵਿਚਕਾਰ ਸਿਆਸੀ ਜੰਗ ਚੱਲਦੀ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਅਤੇ ਹਰ ਫੈਡਰਲ ਚੋਣ ਦੌਰਾਨ ਇਹ BC ਦੇ ਮੁੱਖ ਜੰਗੀ ਮੈਦਾਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਇੱਕ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਰਿਚਮੰਡ-ਸਟੀਵਸਟਨ ਈਸਟ ਦੀ ਰਾਈਡਿੰਗ ਨੂੰ ਰਿਪਰੈਜ਼ੈਂਟ ਕਰ ਰਹੇ ਲਿਬਰਲ ਸੰਸਦ ਮੈਂਬਰ ਪਰਮ ਬੈਂਸ ਮੁੜ ਇਸ ਸਾਲ ਚੋਣ ਲੜ ਰਹੇ ਹਨ। KPU ਦੇ ਸਾਬਕਾ ਸਿੱਖਿਅਕ 2021 ਵਿੱਚ ਇਸ ਰਿਵਾਇਤੀ ਤੌਰ ਤੇ ਕੰਜ਼ਰਵੇਟਿਵ ਰਾਈਡਿੰਗ ਵਿੱਚ ਜਿੱਤ ਹਾਸਲ ਕਰਕੇ ਸੁਰਖੀਆਂ ਵਿੱਚ ਆਏ ਸਨ। ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਪਾਰਟੀ ਇਨਫਰਾਸਟ੍ਰਕਚਰ ਫੰਡਿੰਗ, ਅਫੋਰਡੇਬਿਲਿਟੀ ਅਤੇ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਜਿਹੇ ਮੁੱਦਿਆਂ ਤੇ ਠੋਸ ਨਤੀਜੇ ਪ੍ਰਦਾਨ ਕਰਨ ਤੇ ਕੇਂਦਰਿਤ ਹੈ। ਮੈਂ ਇੱਥੇ $640 ਮਿਲੀਅਨ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇਨਵੈਸਟਮੈਂਟ ਲੋਕਲ ਇੱਥੇ ਲਿਆਂਦੀ ਆ ਹਰ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਫਰਮ ਸੌਕਰ ਗਰਾਊਂਡਾਂ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੇ ਇੱਥੇ ਸਪੋਰਟਸ ਸਹੂਲਤਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ ਆ, ਮੈਂਟਲ ਵੈਲਨੈਸ ਦੀਆਂ, ਜਾਂ ਜਿੱਦਾਂ ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕਹਿ ਕੇ ਹਟਿਆ ਸੀ ਆਪਣੇ ਇੱਥੇ ਕਿੰਨੀ ਇੰਡਸਟਰੀ ਆ, ਪ੍ਰੋਡਕਟਿਵਿਟੀ ਨੂੰ ਐਡਵਾਂਸ ਕਰਨ ਨੂੰ, ਰਿਸਰਚ ਇਨੋਵੇਸ਼ਨ ਨੂੰ। ਇਸ ਸੀਟ ਨੂੰ ਮੁੜ ਹਾਸਲ ਕਰਨ ਲਈ ਕੰਜ਼ਰਵੇਟਿਵਸ ਨੇ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਸਾਬਕਾ ਫੈਡਰਲ ਪਾਲਿਸੀ ਐਡਵਾਈਜ਼ਰ ਜ਼ੈਕ ਸੀਗਲ ਨੂੰ ਨੋਮੀਨੇਟ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਜ਼ੈਕ ਮੰਨਦੇ ਹਨ ਕਿ ਰਿਚਮੰਡ ਨਿਵਾਸੀ ਅਪਰਾਧਾਂ ਅਤੇ ਓਵਰਡੋਜ਼ ਦੇ ਮਾਮਲਿਆਂ ਵਿੱਚ ਵਾਧੇ ਦੇ ਨਾਲ-ਨਾਲ ਰਹਿਣ-ਸਹਿਣ ਦੀ ਵੱਧਦੀ ਲਾਗਤ ਨੂੰ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰ ਰਹੇ ਹਨ। Where we promised to fund 50,000 new recovery spaces. And we believe this is the solution to this crisis. And addiction and overdose is gripping not just the downtown east side, it's happening in the suburbs and places like Richmond. And we need a real approach to address it, not handing out more free drugs. We hear about housing and the cost of living all the time. And it's no secret that it's become so unaffordable to live in Richmond. NDP ਉਮੀਦਵਾਰ ਕੀਫਰ ਪੈਲੇਕ ਵੀ ਇੱਕ ਮਜ਼ਬੂਤ ਪਿੱਚ ਨਾਲ ਚੋਣ ਮੈਦਾਨ ਵਿੱਚ ਪਹੁੰਚੇ ਹਨ। ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਕਿ ਰਿਹਾਇਸ਼ੀ ਸੰਕਟ, ਮਹਿੰਗਾਈ, ਸਿਹਤ ਸੰਭਾਲ ਅਤੇ ਲੋਕਲ ਕਾਰੋਬਾਰਾਂ ਲਈ ਬਿਹਤਰ ਸੋਸ਼ਲ ਸਪੋਰਟ ਇਹਨਾਂ ਚੋਣਾਂ ਦੇ ਮੁੱਖ ਮੁੱਦੇ ਹਨ। So that's cost of groceries, inflation, cost of housing, and with everything that's happening in the States and the Trump tariffs, that anxiety is way higher now. People are worried about their jobs, about their incomes. We really want to help those local businesses. We want to help people in our communities. We also really need to do more to address mental health before it gets to that crisis point. ਅਮਰੀਕਾ ਨਾਲ ਚੱਲ ਰਹੇ ਟ੍ਰੇਡ ਵਾਰ ਦੌਰਾਨ ਵਪਾਰ ਅਤੇ ਕੂਟਨੀਤੀ ਕੈਨੇਡਾ ਲਈ ਅਹਿਮ ਮੁੱਦੇ ਬਣੇ ਹੋਏ ਹਨ। ਉਮੀਦਵਾਰਾਂ ਦਾ ਮੰਨਣਾ ਹੈ ਕਿ ਛੋਟੇ ਐਕਸਪੋਰਟਰਸ ਅਤੇ ਲੌਜਿਸਟਿਕਸ ਲਈ ਜਾਣੇ ਜਾਂਦੇ ਇਸ ਇਲਾਕੇ ਤੇ ਇਸ ਦਾ ਸਿੱਧਾ ਅਸਰ ਪੈ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਇਹ ਟੈਰਿਫ ਆ, ਇਹ ਹਾਊਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਡਿਸਾਈਡ ਹੋਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਆ, ਮੈਂਬਰਾਂ ਤੋਂ ਵੋਟ ਪੈਣੀ ਚਾਹੀਦੀ, ਨਾ ਕਿ ਪ੍ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਟ ਇਕੱਲਾ ਕਰੀ ਜਾਵੇ। And we want to make this the easiest country in the world to build big projects, build pipelines, and that sort of thing. And that's the best way to stand up to Trump, is with a strong economy. Both internationally and also within Canada. We want to work with the provinces to make sure that we have more interprovincial trade. There's less barriers on that front. We're supporting markets all across Canada as like a Canada strong message, as well as diversifying with other markets. ਰਿਚਮੰਡ-ਸਟੀਵਸਟਨ ਈਸਟ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਸਭ ਤੋਂ ਵਿਭਿੰਨ ਹਲਕਿਆਂ ਵਿੱਚੋਂ ਇੱਕ ਹੈ ਅਤੇ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਇੱਥੇ ਇੱਕ ਮੁੱਖ ਮੁੱਦਾ ਹੈ। ਖੇਤਰ ਦੀ ਆਬਾਦੀ ਦਾ ਅੱਧੇ ਤੋਂ ਵੱਧ ਹਿੱਸਾ ਈਸਟ ਏਸ਼ੀਅਨ ਮੂਲ ਦਾ ਹੈ ਅਤੇ ਲਗਭਗ 10% ਹਿੱਸਾ ਦੱਖਣੀ ਏਸ਼ੀਆਈ ਭਾਈਚਾਰੇ ਦਾ ਹੈ। have to really look at ਕਿੰਨੇ ਖੇਤਰ ਆਪਣੇ ਹੈਗੇ ਜਿਹੜੇ ਕੰਟਰੀ ਨੂੰ ਚਲਾਉਂਦੇ ਆ, ਤਾਂ ਉੱਥੇ ਲੋੜ ਕੀ ਆ, ਤਾਂ ਉਹ ਜੌਬਸ ਕਿਹਨੇ ਕਰਨੀਆਂ ਆ। ਸੋ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਆਲਵੇਜ਼ ਉਹਦੀ ਲੋੜ ਹੋਊਗੀ ਆਪਣੀ ਇਕੋਨਮੀ ਨੂੰ ਗਰੋ ਕਰਨ ਲਈ, ਬਟ ਉੱਤੇ ਕੰਟਰੋਲ ਸਿਸਟਮਸ ਨੂੰ ਇੰਪਰੂਵ ਕਰਨਾ, ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਧਿਆਨ ਜ਼ਰੂਰ ਦੇਣਾ ਪੈਣਾ। Conservatives have set a target for 250,000 permanent residents a year, which is what it was under the last Conservative government. And of course, we are a nation of immigrants, and we are all immigrants other than our First Nations peoples. But we are a nation of immigrants. But yeah, we set a target of 250,000 because we want it to match houses built, infrastructure, and that sort of thing. We want to make sure that people can come here and get good jobs and take care of their families. There are people who have already immigrated to our communities who are helping in healthcare to make sure that that's running. We have people who have moved to Canada, but their credentials are not recognized, so they can't do the jobs
that they are trained to. If we are able to recognize those quicker, we're able to get those people working and helping our economy. That's the kind of approach that we want with the NDP, while also making sure that we are building more infrastructure, supporting our cities, building more housing to make sure that we're meeting the needs here as well. ਹਾਲਾਂਕਿ ਹਲਕੇ ਵਿੱਚ ਚੱਲ ਰਹੀ ਫੈਡਰਲ ਚੋਣ ਦੀ ਦੌੜ ਕਈ ਰਾਸ਼ਟਰੀ ਚਿੰਤਾਵਾਂ ਨੂੰ ਦਰਸਾਉਂਦੀ ਹੈ, ਪਰ ਮਜ਼ਬੂਤ ਦਾਅਵੇਦਾਰਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਨਤੀਜੇ ਅਜੇ ਅਨੁਮਾਨਿਤ ਨਹੀਂ ਹਨ। Well, Canada as a whole and BC in particular have not done a great job with addressing climate change. And I'm concerned about the housing crisis. I think that housing is unaffordable and people need places to live, and those have to be important election issues. Not much changes from one decade to the next, if you ask me, to be honest. I mean, all of the problems we suffer in the Lower Mainland are primarily the homelessness issue, with people running around with knives or repeat offenders over and over, and that has to be solved in Ottawa. I think climate's super important, housing and immigration, and obviously the economy is super important to me. I just expect them to show up, do their job, respond to phone calls. I haven't been super impressed, but yeah, I hope they show up, advocate for our needs here in this community. ਅਪ੍ਰੈਲ 28 ਨੂੰ ਹੋਣ ਜਾ ਰਹੀਆਂ ਫੈਡਰਲ ਚੋਣਾਂ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਇਸ ਰਾਈਡਿੰਗ ਦੇ ਉਮੀਦਵਾਰ ਕਈ ਮੁੱਦਿਆਂ ਤੇ ਵੱਖੋ-ਵੱਖਰੇ ਦ੍ਰਿਸ਼ਟੀਕੋਣ ਪ੍ਰਸਤੁਤ ਕਰ ਰਹੇ ਹਨ ਅਤੇ ਹੁਣ ਇਹ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਹੱਥ ਵਿੱਚ ਹੈ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਅਗਲਾ ਪ੍ਰਤੀਨਿਧੀ ਕੌਣ ਹੋਵੇਗਾ। ਰਸ਼ਮੀਨ, ਰੁਪਾਲ, OMNI News,